Bon nochi, shonnan. Dios bendishoná boso tur den nòmber di nos Kristu Hesus. Nos ta akinan riba e altar di nos Iglesia Universal aki na Boneiru pa nos por kuminsá nos mardugá di orashon. I e mardugá aki ta hopi masha espesial mes pasobra nos ta den 21 dianan di ayuno di Daniel. Pero nos ta bai inkluí den orashon aki e bida di henter e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, rònt mundu tambe, na unda tin un pueblo ku ta kere, un pueblo ku tin fe, un pueblo ku ta pegá na Dios i ku tin speransa. Mi tin akinan ku mi e petishonnan di e pueblo ku ta bin djabièrnè. Pastor por pone aki serka. Pueblo ku ta bin djabièrnè, aki e petishonnan. Petishon di liberashon tòg, pasobra e liberashon ta hasi parti di e transformashon. Si e spiritu malu no bai, Spiritu Santu no por yega. Ora spiritu malu bai, Spiritu Santu tin e kaminda liber pa e por bin yená e bida di esnan ku ta kere. Awor e sekreto di e orashon kual ta? Nos ta bai hasi orashon 12 ora di anochi awor, 3 ora di mardugá i mitar di 6 ora di mainta. I 7 ora di mainta nos ta bai kuminsá nos orashon pa risibí e presensia di Spiritu Santu. Kual ta e sekreto di kualke orashon òf tur orashon? Konfiansa. Despues ku nos ta esklama na Dios, nos mester konfia ku nos orashon a yega na dje i ku e viktoria e ta bai duna nos. Mi tin un palabra aki, si bo kompañá mi. E Salmo, e Salmo 9, e Salmo 9, e versíkulo 10, ta para skirbí asina: I esnan ku konosé bo nòmber, esnan ku konosé bo nòmber, lo pone nan konfiansa den bo. Pone atenshon. Esnan ku konosé bo nòmber, lo pone nan konfiansa den bo, pasobra abo, Señor, no a bandoná esnan ku ta buska bo. Anto aki nos tin e konfiansa den e Señor, pasobra esnan ku konosé e nòmber di Señor, e nòmber di nos Kristu Hesus, ta pone den nan e konfiansa. Pone atenshon, e konfiansa. I pasobra abo, Señor, no a bandoná esnan ku ta buska bo. Anto e sekreto ora nos ta buska Dios no ta hasi un orashon largu so, no. E sekreto ta despues ku nos ta papia ku Dios nos mester konfia. Konfia ku nos orashon a yega na dje, konfia ku Dios a habri su orea pa tende nos i ku e ta bai kontestá nos. Anto si no tin konfiansa, e orashon, e ayuno, e esklamashon no tin kontesta. Awor nos ta bai papia ku Dios i pone den nan man, den su man, pordon, den su man, nos konfiansa. Amen. Ban papia ku Dios awor. Señor mi Tata, den e nòmber di nos Kristu Hesus, ata nos aki un biaha mas. Den e fe, mi Tata, ku e fe ku Señor a duna nos den nos kurason, pasobra e Dios ku nos ta kere ta e Kreadó di shelu i tera, un Dios ku tin e kontrol di tur kos. No tin niun kos ku Señor no por wak, mi Tata. I os mi sa ku bo orea ta habrí pa tende nos. O Dios, Mi ke djama bo danki pasobra, mi Tata, mi tin siguransa awor den mi kurason ku nos esklamashon, mi Tata, ta yega na bo. I ku mi Señor nos ta kuminsá e mardugá aki di orashon pa pidi bo, mi Señor, yudansa pa esnan, mi Señor, ku mester di bo yudansa. E pueblo, mi Señor, ku huntu ku nos ta uní e fe. Esnan, mi Señor, ku ta den un guera espiritual. spiritual, un lucha spiritual, no ta un lucha, mi Señor, físiko, ainda ku e problema ta un problema físiko, Señor, e diabel ke hasi bo pueblo sufri, Señor, mi Tata, ta pone problema den nan famia, ta pone problema na casa, problema ku e yunan, e yu hòmber, e yu muhé, problema den e matrimonio, persona, mi Señor Jesus, ku ta mira su kaminda será, mi Señor, persona, mi Tata, ku tin un lucha spiritual, hopi pensamentunan robes ta bin den nan mente, Señor, hende ku tin duda, mi Tata, hende ku e diabel, mi Señor, tur dia ta dal den nan mente, ta bisa nan ku nan no ta bai logra, ku nan no ta bon, ta bisa den nan mente ku nan ta bai sufri, ku nan nunka ta bai logra e felisidat kompleto, i asina nan ta biba, mi Señor, tur dia, pensamentunan robes, pensamentunan maldishoná, oh Dios, hende ku tin problema den su kurpa, su salú, e ta víktima, Señor, di un kánser, e ta lucha kontra un kánser, ta lucha kontra un enfermedat den sanger, hende, mi Señor, ku ta den un prison spiritual, mi Señor, ku tristezanan, ku depreshonnan, te hende, mi Señor, ku ta karga un maldishon, un maldishon hereditario ku tabata ku su mayornan, awor e maldishon ta kuné, Señor Jesus, i nan ta kansá. Nos ta uní akinan, Señor, pa e liberashon di bo pueblo, pa e liberashon di kada hende ku ta lucha, Señor. Ta nos kompromiso, manera, mi Señor, komo nos ta saserdote, komo saserdote ku nos ta, ta nos obligashon sklamá na bo den e fabor di bo pueblo. Abri e shelu, Señor, awor aki, pa skuchá nos orashon, Señor. Mi ta pidi bo akinan riba e altar di nos iglesia na Boneiru, den e fabor di e pueblo aki na Boneiru, esnan ku ta lucha, Señor, pa buska i haña su liberashon, esnan ku no ke mas, Señor, tin e problemanan ei den nan kasa, den nan bida, esnan ku no ta aseptá mas, mi Señor, e sufrimientunan, mi Señor, hasi tur e obranan di diabel, Señor, sali for di nan bida. Hala leu, Satanás, sali for di e bida di e pueblo di Dios, esnan ku ta bin, Señor, kada djabièrnè i ku ta buska su liberashon, esnan ku ta pidi Bo kada djamarsi, Señor, e sanidad pa su kurpa, nan no ke mas dependé di remedi. Ah, si Bo pueblo, Señor, risibí e liberashon, esnan ku ta den ayuno di Daniel aki i nan ke, mi Señor, tin un eksperensia ku Spiritu Santu, nan ke, Señor, e boutismo ku Spiritu Santu, hasi nan, Señor Jesus, risibí Bo, hasi nan risibí e boutismo ku Spiritu Santu, pa e Señor por forma una iglesia fuerte, una iglesia di fe, una iglesia ku no ta bai hala tras i ku no ta bai, mi, mi Señor, aseptá e trampanan di diabel, Señor. Basha abao e altar di Baal ku ta pe, mi Señor, ke prevalesé na Boneiru, e prinsipadonan, potestadnan, kima, mi Señor, kima i reprendé, kima, Señor Jesus, hasi tur spiritunan di diabel sali for di Boneiru, sali for di e bida di e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru i rond di mundu, Señor, manda yudansa, Señor. Manda kontesta, Señor. Manda angelnan, mi Señor, ku spada di kandela pa reprendé e obra di Satanas. O Dios, kada petishon ku nos tin, e pueblo ku ta perseverá djabièrnè, e pueblo ku ta lucha kontra obranan di diabel, kontra maldishonnan, Señor, tresé vitória i tresé kontesta. Duna nos mi Tata konfiansa, duna konfiansa pa e mener di Iglesia Universal, señoranan ei, fortalesé e fe di esnan mi Tata ku ta buska bo. Hasi mi Señor un obra glorioso riba bo Iglesia, komo saserdote di bo Iglesia, di e altar mi ta pidi bo Señor, Mi Tata, aseptá nos promé orashon di e mardugá di orashon. Duna nos vitória, Señor. Mi ta determiná viktória spiritual pa e pueblo, mi Señor, di Iglesia Universal aki na Boneiru. Boneiru lo ta bendishoná. Nos ta bendishoná Boneiru. Obreronan di Iglesia Universal na Boneiru, kada grupo di iglesia, grupo hóven, grupo Caleb, kada miembro, kada persona ku ta pone plan di pia akinan, Señor, pa buska Bo. Mi Señor, mi ta bendishoná e pueblo ku ta hasi orashon huntu ku nos, den nomber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Amèn. i amèn. Amèn. E Palabra di Dios ta bisa kla, Esnan ku konosé bo nòmber lo pone nan konfiansa den bo, pasobra abo, Señor, no a bandoná esnan ku ta buska bo. E no ta bai bandoná bo. E no ta bai bandoná nos. Dikon? Nos ta busk'é. Nos ta busk'é i nos ta pone den dje nos konfiansa. Amen. Sigui firme. Tres ora di mardugá, nos di dos orashon di nos mardugá di orashon. Risibí e forsa di Spiritu Santu.